Batu Busuak di tahun 94, 95, Batu Busuak ini sangat sejuk dan rumah masyarakat banyak yang Dan masyarakat pada umumnya banyak merantau. Terkadang di Batu Busuak sudah rami. Itulah arah ke perantauan Batu Busuak. Di ma lo namonyo Batu Busuak? Sataunyo, nah, nan busuak tu adalah buah-buahan. Batu Busuak. Batu Busuak. Batu Busuak iko dulunyo tahun 93 sampai 95, banyak kenangan yang dirasokan Batu Busuak. Kawan-kawan pindah ka sini. Sejarah Pakan Balanjuang yang dilakukan bersama kawan-kawan Samosir dan Posko Andai Pakan. Sampai kini, apo asa muasanyo kato Batu Busuak? Batu Busuak agak gadingnyo rancak-rancak. Kawan ambo yang sakolah di siko, yang tingga di siko, Elianti, Elmis, Aiman, dan banyak lagi kampung. Batu Busuak tu banyak kenangan. Batu Busuak. Di Batu Busuak iko lah ambo banyak manyimpan kenangan indah di sini. Batu Busuak iko lah ambo. Weh. Kecamatan Pambuang, Kota Padang. Oke guys, jangan lupa subscribe dan like-nya. Oke guys.